Hi All India Radio Kohima. Chingyungcho müya 2025 yareba münga zide ihsa thapche dikehre. Yusi khirü John Anar. Tungde yusi. President Droupadi Murmu nü International Day of Person with Disabilities nyümong nenglanü National Award chiyecho Divyangjana ti shulüm kinyapong ate khing thriche yohpünung ba tingting chi yucho müchicho. Divyangjana ti nü nguchi kohchehcho ti tingnü Prime Minister Narendra Modi nü nengsecho. Ko Kyajazalu Penyu nü Hornbill Naga Wrestling Championship title tsü hi mükhyangcho. Yusi atsitsanü. Ade International Day of Person with Disabilities, PWDs, lola müte khing jingkeh müpisarüti nyümong nenglanü President Droupadi Murmu nü 2021 ko 2022 yo National Award chiyecho. Thapche tsü asi Delhi la licho. 2021 yo National Award tsü nübi 21 khyang jücho. Ko 2022 yo National Award tsü arüh 29 khyang jücho. Hiba National Award tsü PWD tinü lushu papa la athingchehnung tsü nguchicho kohchehcho shulüm jücho. Thapche la yuchonü Murmu nü yucho International Day of Person with Disabilities tsü limih la lola müte khing jingkeh müpisarüti yo phamüling nyicheh sohnung shulüm sohpünung nengdang thapche chehchorecho. President nü Divyangjana ti shulüm arüh liliya apüm la pishunü licheh sohnung shulüm kinyapong ate khing thriche yohpüchonungba tingting chi yucho müchicho. International Day of Person with Disabilities, PWD ti nenglanü Prime Minister Narendra Modi nü akohcheh nguchirüti Divyangjana ti apüm te nengsecho. Ade yutrah papa ku Modi nü yucho PWD ti sü arüh akang liliya la te mülanü lisohnung shulüm tsakhamnü thapche ko tsatsa akakya thriche yohpü jülecho. Abinü yucho tsakhamnü sü aronung shang yo koroti sü hiri müyurüti khyang chicheh sohnung shulüm tingyehnü nguchi yalecho. Prime Minister nü PWD ti tamkehnung shulüm achingchu lanü nguchi lirüti troda yarüti apüm khyang seyocho. Akheh amüdhe lishula apüm yang hiwü chicheh sohnung shulüm Nagaland Board of School Education, NBSE nü International Day of Person with Disabilities Day nenglanü online yotangtri chatbot tsü Specific Learning Disabilities, SLDs thricheh müzeh thruchicho. NBSE nü yucho SLD Help Desk tsü akizarüti, authority ko atauti apüm nengdang yacho. Hiba tangtri tsü Changeling Foundation, New Delhi yola müchanü thrichehcho lile ko hitsü board yo website nbsenl.edu.in la bichinung kohnung. NBSE nü SLDs tsü bichinü school yo athati apüm te lola müte khingnü jingkeh rü müpisarü mahkhang to müshita lirü authority ko akizarüti atümung tingcheh yohpünungba yucho. Deputy Commissioner Kohima Shahnawaz C nü Kohima Town pohki tsi lalo lashiba shaja chandi manda kyoba hiri apüm atetinü khangtirecho yuzeng khu müdhesohcho. Hiri nguchi tsü yuzeng la yuzeng te müpishuba du mah ta kinyapong ko khiyo ta chisa la sü alung müzi jürecho. Yuzeng la sürüti apüm te mülingnü akang khyünung eba tsele müdhesohcho. Deputy Commissioner Kohima nü akhi khanglang külüpba yo two lane road, JNH KM 11, Merima Village yo nguchi tsü thali tikehnungba müdhesohcho. Hiba yuzeng tsü ade Deputy Commissioner Office la alipudungrüti kala khiyu liba yulümdanü chungcheh zatecho. Merima la hiba lang meter 500 akhi khangnü chunung liba tsü akhi meter 82 tu khangba khangnü kangshi nge libecho. Hiba kangshi nge liba tsü nguchi bekhyah la wasa apa ko koro apa ti khütang thsanyang jüba ku hütsüba khiyu licho hütsü kunü nguchi tsü nge licho. DC ko Revenue Office Kohima nü züro hiba khiyu la yuzi ka hiro jücho. Hi All India Radio Kohima lanü mütozah yusi müthehchore. Deen Dayal Upadhyay. Upadhyaya Gramin Kaushalya Yojana, DDU-GKY tsü nguchi chacheba training program lile. Ko hi tsü Ministry of Rural Development nü dikehcheba program lile. Hiba DDU-GKY tsü National Rural Livelihoods Mission, NRLM pohki ko hiba program hi tsü kang 11 lanü 35 ti nengdang lile. Hiba training hi tsü hiri nguchiti nengdang jüre, tsuba yungba nguchiti, airline industry, kushirü külüpba ko tiles mistri, tsuyong zakehba ko packing technician, shahaba machine bichiba, commerce and industry, general duty assistant, assistant electrician, solar panel technician, assistant beauty therapist, car service technician, singsi lungsi ko singza khümba hiri nengdang lile. Hiba program hi tsü amükangnü ko tsichang tsikhüdu nguchi nguba lile. Training tsü cho 3.5 lanü dikehba kang khüdu tashi thsanung. Training course nengdang akhi amüdhe tsü azaunü class 8 ko class 12 ako ngurü thsanung thsatale. Hiba training program khyanung shulüm atsatacho achipi ko apa yusi nengdang Nagaland State Rural Livelihoods Mission Kohima yo office lanü ngunung mahkhang helpline number 6009692097 la office bekhyah call ko WhatsApp thsanungba konung. Hiba yusi hi tsü Nagaland State Rural Livelihoods Mission khu müdhesohre. Hornbill thsati yo nyümong asangba thapcheh la Kisama la thapcheh papa chehchocho. Jama shajati thali thsamüsunü bichinung shulüm Department of Tribal Affairs nü ata licha kya mülida shaja chehchocho. Nyichirü mülungti yo nübi 11 nü Pochuri, Kachari, Aho, Kuki, Zeliang, Sumi, Rengma ko Chakhesang yuchotinü shaja la nohlüm khyücho. Imlisinüp Aho tsü ako ngurü thsacho ko Akhümnung Chet Aho ko Keminhao Kuki tsü first ko second runners up la zehcho. Khaulang Planning and Coordination Department nü Nagaland for Sustainable Development Goals, SDGs yo atota thapcheh chehchocho. Hiba atota la Cherovelo Ringa nü ako khyücho. Mütozah, yungpi, mütrung mülung ko singsirosi ngusohba state level exhibition cum competition tsü Hortiscape Kisama la licho. Thapcheh la yuchonü Director for Horticulture Y Pongti Konyak nü nohlüm khyürüti te national level la sü wo totanungba thsachicho. Konyak nü ako ngurüti te kunu ko lutsa pitarüti khyang ala thrahkehnü tamchinungba thsachicho. Thapcheh la yungpi yo atotarü arüh tsi khüdu ba khüdu thsacho. Singsirosi ko mütrung mülung yo atotarüti tsü arüh tsi anyüpa kurepa asang thsacho. Ako ngurüti khyang tinü tsi cash prize ko achipi ngucho. Anyüh nyülang yo thapcheh la Cultural Connect licho hütsüla Lieutenant General Jagmohan Singh Sidana, Commandant ACEME, Colonel Commandant Corps EME ko abi nitpünü thapcheh tsü müwajünü tikehjücho. Minister for Tribal Affairs and Higher Education Temjen Imna Along ko Sericulture, Excise and Minority Affairs Advisor Zhaleo Rio anyüh tsü anyüuba asangba nyümong yo Hornbill thapcheh yo thapcheh chehchorü thsacho. Anyüzehlang yo thapcheh la Manipur High Court yo Chief Justice Sanjay Kumar tsü amütsingcheh shirü thsacho. Minister for Planning and Coordination, Land Revenue Neiba Kronu ko Advisor Village Guards, Information and Public Relation S Keoshu anyühnü anyüzehlang yo thapcheh chehchocho. Secretary Tribal Affairs Department N Chambemo Lotha nü amülung te palu jümü yangthsa tsü mükhu dunü rikinungba thsachicho. Kutinyi nyümong NSF Solidarity Park Kohima la folk dance ko song festival yo thapcheh la yuchonü N Chambemo nü yocho. Jümü liliya müshuta changtaba khu suro mülung la tase jünung echo. Abinü yocho Nagaland tsü jümü yangthsati thangchi kakyo liba ko yucho müipi la yupaba choba, tsuyongba yangthsa papa ko liliya sü suro mülung la papa lirecho. N Chambemo nü yocho hiba thsati yonü atingke tsü India tsü trah hung ko jümü liliya mükhilung liba tsü tang kangsohnungba nü atingke thsarecho. Abinü yocho müyurüti ko jümü liliya yangthsa yangru papa licho khu India tsü limih la pathsa yanglih khüdu tingchehrecho. Thsati la michang amüla thsanü yucho papa nü nohlüm papa khyücho. Thsati yo yunü atingke tsü cultural mosaic thsacho. Nagaland Legislative Assembly yo General Election 2023 la khyünung liba te kitanü chola cho 29 ko 30 la Election Commission of India nü nyümong anyüh yo video conference thapcheh chocho nü yangliza tsü tukyo khütang yaro hütsüri thimükangcho. Akhuba nyümong yo video conference tsü Chief Electoral Officer Nagaland, State Police Nodal Officer ko Dimapur, Kohima, Mokokchung, Peren, Phek, Puguputo, Wokha ko Zunheboto yo Superintendent of Police ti yola yolüm tacho. DC, DEO ko Superintendent of Police tinü khauba nyümong yo video conference thapcheh la nohlüm khyücho. Chief Secretary, Director General of Police ko Department yo Administrative Head papa yola sü yolüm tacho. Akhuba Shamator District Volleyball Tournament tsü kutinyi nyümong kyo tamcho. Thapcheh changkacho la nohlüm kyonü Superintendent of Police Shamator Amit Kumar nü yocho, shaja khu apüm khyang akehta hiro chürecho. Tournament la yang, town ko clubs ti papa lanü mülung 18 nü nohlüm khyücho. Chessore Village nü akoh ngucho ko tsi 40,000 ko achipi ko trophy jücho. Ko Sodogru Village tsü anyüuchung la akoh ngucho. Kang 24 threzarü Kheja Zelo Venue Kohima Village nü 15uba Hornbill Naga Wrestling Championship 2022 yo akoh ngucho. Shaja tsü Nagaland Wrestling Association nü chehcho nü Amphitheatre Naga Heritage Village Kisama la ata licho. Final shaja la Venuzo Tewo nü akhu yatsucho ta champion hi apung Venue nü akhanglang atümung ko dikehcho. Venue tsü asu Tepusanyo Venue yo tsurü lile ko abi atsinglang feet 6.3 ko afa müling tsü kg 78 lile. Khaulang Tewo tsü Phek District yo Thenyize Village lanü rocho abinü abi apu tsü atsinglang 5.10 feet ko afa müling tsü 68 lile. Akohbong nü chiye tsü lakh 1,20,000 ko anyüuba akohbong nü tsi 60,000 ngucho. Rukukuto Keso ko Wenele Thingo anyünü asang ko müyochung la akoh ngu khyücho. Anyü khyang tsi 40,000 ko 20,000 jücho. Shaja la Angami Sports Association ko Chakhesang Wrestling Association ko Zeliang Wrestling Association lanü arüh 24 nü ro nohlüm khyücho. Amateur mahkhang tourist category lanü Rokuvelo Lime Senapati District nü champion khyücho. Mokokchung lanü Sentilong Imchen nü anyüuba chung la akoh ngucho. Lao Chaku ko Lima Sinap Imchen anyünü asangba ko müyochung la akoh ngucho. UK lanü sü nüpi khüdu zehnü arüh 12 nü shuta la nohlüm khyücho. Akhulang Bolin Dep Rengma Hoho yo president nü shirü amütsingkeh chahnü shaja tsü dikeh jücho. Akhanglang thali chiye sü abinü jücho. Yusi changkanü tungdi yusi thali. President Droupadi Murmu nü International Day of Person with Disabilities te nenglanü National Award chi jücho. Divyangjan ti shulüm kinyapong ate khing thricheh yobünung tingting chi yucho müchicho. Divyangjan tinü nguchi kohchehcho ti ting Prime Minister Narendra Modi nü nengsecho. Ko Kheja Zelo Venue nü Hornbill Naga Wrestling Championship title tsü hi mükhyangcho. Changyang nengdang yusi lanü changkare sanade.